རུམ་སིམ་པུམ་ཐོག་གོང་ཐུག་ས་གུན་ཆི་ཇོང་བུ་ཉན་ཛི་བུ་སོང་ཀ་གོ་པུསྤ་ཆོ་ཌེན་ཐོ་མས་རོང་མིད་ལམ་སམ་ཉུང་སག་ས་ཕུ་ཤུ། ནུམ་སིམ་ཉུ་ས་སམ་ནོང་ས་ཨ་གོག་ཨ་ཐོག་པོང་སེད་སི་བུ་སག་ཆུམ་སག་པར་པོང་ཟེག་སི་བུ་མུ་དུག་བུ་སག་བྱོང་པོང་ལྱང་ཀ་ཕླུ་སི་བུ་ཏུན་ཅེན་ཨ་ཀློན་དུ་སུ་ཇོ་ཨན་བོམ་གུམ། སུ་ཇོ་ཨན་བོམ་ས་བེག་ལམ་ཨིད་དེ་རུམ་དར་ཨན་སུག་ཉིམ་བུ་རུང་སུར་ཐམ་ཅང་ཐམ་བིག་པོང་དེབ་ཏོམ་ཐུད་ཁུད་ཤུ། ཨ་རེ་ལམ་མི་གིད་གད་ས་ཐྱག་ཏོ་ལ་ཀླི་ལ་སིམ་ཁུད་ཤུ། སུ་རོང་ཀ་ཡུ་བེག་ཀ་རོང་སུག་དུམ་ས་ཨ་བྲྱང་ཏར་ཐུ་བུ་ཀུ་མོར་པུན་རེན་མིག་མར་ཆི་རིང་རོང་ཀུབ་ཅོ་ཐུ་བུ་ནི་རེན་དུམ་ཀུ་ཇོམ་ཀུ་ཏི་ཇོར་ལུང་ཀུ་བུམ་ཕི་ལུང་སམ་སུ་ཕུ་ཤུ། རེན་མིག་མར་ཆི་རིང་རོང་ཀུབ་རེ་རོང་སུག་དུམ་ས་ཨལ་ཐུག་ཨན་དུང་གིད་བུམ་ཉེད་ལ་སུ་སུ་ལ་སག་ཨ་ལ་ཨན་ཨུམ་མ་ལ་ཐེང་ཁུད་བུ་ཀུ་མོར་པུན་ཀད་གུམ། རེན་ཧུ་ནུན་ཨ་གྱབ་མུ་ཆི་ལོ་པོང་ལ་དུབ་ལེལ་བུ་མུ་རེལ་ཀད་གུམ། སུ་རོང་རེན་དེབ་ཀ་ཡུ་རེན་ས་སུ་ཇོ་ཨན་བོམ་ཨ་ལོག་ས་ཏྱོན་ལོམ་པློང་རིང་པེད་མ་ཚེད་ནི། རེན་མིག་མར་ཆི་རིང་རོང་ཀུབ་གོ་རེན་དུམ་རོང་སུག་དུམ་ཀ་མུ་ཐྱག་བུ་ཏུ་ལ་མུ་ཉིན་ནི་གོ་རེན་དུམ་སི་ཧུང་ས་དུ་རེན་ས་དུམ་དེམ་རེན་ས་མུ་ལིའུ་ཏོ་ལོམ་དུ་རོང་སུག་དུམ་ས་ཨ་མེལ་ཀད་བུན་བུ་རོང་ཀུབ་ས་ལིའུ་ཀ་ཀ་ཡི་ནི་སིམ་ཁུད་ཤུ། རེན་ས་མུ་རུམ་ཀ་རེ་རོང་བོམ་ཨན་སུ་ཇོ་པློང་ཀ་སག་ཆུམ་རེ་སུ་ཐ་ཨན་སུ་ལོ་མད་ནི་ཟེ་ཁུང་བུ་ཀམ་དུ་ནོང་བུ་གོང་། གོ་ཡ་ལང་ཀུ་ཡུ་ཨ་ཆུམ་ནམ་ཀ་ལི་པེ་བ་ཀ་དུ་ཀྱོང་ཀ་སྐུལ་ཡུན་ཐོ་ནོང་བ་མ་ཡུ་བ་སྐུལ་ཀ་ལང་ཀ་དོ་ལོ་པོན་ལོ་པོན་མུ་སོང་ན་བོམ་ཤུ་མ་ཆེ་གོ་ལི་ཤུ་བེད་པ་གོ་བོམ་ཐེང་ཆེད་མ་དོ་ལི་ཨ་ཏུ་ཐ་ཁསམ་ལུག་དིང་ན་བོམ་པོང་གོ་ཀ་དོ་དོ་ལུག་དིང་ན་བོམ་པོང་ཀམ་ཐེང་བི་ཡམ་བུ་ལོ་མད་ན་ཨན་ལོམ་ལོ་མད་ལ་ཏུ་གུམ་ཨ་ནོམ་སོང་ལ་ལོམ་ཀམ་ཀམ་རོང་བོམ་སོང་ཐེང་ཨན་ཧུ་ཡུམ་ཤི་ན་ཧུ་ཡུ་ས་བོམ་ཐེང་ཏོང་ཧུ་ཡུ་ན་ཐེང་བམ་ཨོ་རེ་པོང་ལ་ཤི་ལུང་ནོང་ཨན་ཨོ་ལོ་མད་ན་ལྷབ་ལུང་དི། ཨན་ཏུ་གུམ་ཨ་བི་གོང་ཏ་ཨ་ལུམ་ཏི་ལ་ནོང་སྐུལ་པོང་ལ་ཀུ་ཨ་གྱབ་མུ་དོ་ཤུ་པད་ལུང་ནོང་སྐུལ་པོང་ཨན་ཨ་བི་གོང་ཐོག་ཀ་ཐི་བ་རེ་གོང་ཐོག་ཀ་ཐི་ན་རེ་སྐུལ་ཀ་ཀུ་ཡུ་ཀོ་ཡར་གུ་རུབ་ཟང་ཀ་ཟུག་ཐོ་བུ་མཱཡལ་ནོར་དིག་ལི་ན་ཨ་ནུ་ཐ་ཀུ་ཡུ་ཨིན་ཤེ་ཏ་རོང་བ་རེ་རོང་བོམ་ཨུ་ཏེ་ད་གྱབ་མུ་ཐེང་ཐ་རེ་ཝེསྟརན་ཨོལ་ཌིས་སོང་ལོ་མད་ན་ཀུ་ཡུ་བོམ་ཐེང་ཐེང་ལང་དི། ཨན་ཏུ་གུམ་ལེ་ལེ་ཨ་ཨོ་ལོ་མད་ན་ཏུ་གུམ་ཀུ་ཡུ་ལ་ཏ་ཏི་ལ་ནོང་བ་ལྱང་པླ་ལུང་ཕླ་ལུང་ནོང་བ་ལ་མ་ར་མི་གིད་ས་ཏ་ཐོབ་བུ་ཐེང་བུ་ཨ་གྱབ་མུ་དུ་ཤི་ལུང་ནོང་། ཤན་ལ་ཀ་དུ་རོང་ས་དོ་རེ་མི་ཤིན་བ་རེ་ཨུ་ཐ་ན་རེ་ཨ་ལང་ཀམ་ཁསམ་ལ་ཀམ་ཡག་ན་སམ་ཀམ་ཡག་ལུང་། ཨན་ཨོ་མང་ས་རེ་གོ་ཨ་ལང་མུ་གོ་ནེ་གོ་རོང་བོམ་ལྷབ་ཤོ། ཨོ་ལོ་མད་ལི་ན་ཨ་ལང་རོང་བོམ་ཨ་ལོ་མད་ན་ལྷབ་ལང་ལྷབ་ལང་དི་ཝི་ལོམ་ཉང་རེ་ཀམ་ཞེག་ལང་དི། ལེ་ཨ་ལ་རེན་རོང་བོམ་རེ་ཨ་ལ་སི་ན་དུ་ལྷབ་བུ་ནུ་དི་གོ་རོང་བོམ་པློང་ཀ་སམ་ཐིག་ཟེག་བུ་ནུ་དི་ཨ་ལ་ཨ་ལོ་བ་ཀ་ཡི་ན་ངུ་གོང་ཨ་ལ་རེན་ན་རེ་བོམ་ཀ་ཏབ་མུ་ཐེང་ནི་སིན་ལ་ཨ་གྱབ་མུ་བོམ་པོང་པི་ཐོ་བུ་ལ་ནི་སི་ཏེད་མུ་བོམ་པོང་ཀ་རེན་ས་བོམ་ཇོ་པོང་ལ་ཀ་ཡི་ན་ཐུབ་ཁུད་ཤོ་གོ་ཨ་ས་ལྷེབ་ལྷེབ་ཀ་བུ་རོང་རེན་ན་རེ་རོང་སུག་དུམ་ས་གོང་ཆིམ་བུ་སུ་ཐོམ་པོང་པེ་ཆོ་ཀ་ངུ་གད་གོང་ཏུང་བུབ་པུན་ཏོང་པུ་ལིད་གོ་པུན་ཏོང་པུ་ལིད་རེ་རིན་དུ་གད་གོང་གུན་ནི་ལ་ཐོབ་མུ་ཁུད་ནི་ཨ་རི་ས་ལོམ་ཡུ་ལུ་སོ་ཕོག་དོ་ཨ་དུག་མུན་ཤོ་གོ་ཨན་རེན་ནི་ཨུ་རེ་ཨ་ཀོང་ཀ་ལ་བོམ་ཐེང་ཤོང་ལྱོད་ན་ཀ་ཨུ་རེ་ས་ལྷེབ་ལྷེབ་ཀ་བོམ་པི་ཤོང་སུ་ཐོམ་པོང་ཐོབ་ཤོང་ཨ་རེ་ཀོན་ལ་རེན་ས་ཏྱབ་ཉེན་ཨན་རེན་ས་ཐན་ལུད་ནི་གོ་ཨ་རེ་ཀོན་རེན་ས་ཨ་མྱུང་སི་རེ་ཟོང་ནི་སུ་ལོ་མད་ན་རེ་རེན་ནི་བོམ་པི་ཤི་བུ་ཨན་སུ་ཐོམ་ཀོན་ལ་རེན་ས་ཏྱབ་ཉེན་ནི་སུ་ལོ་མད་ན་ཟེ་ཁང་བུ་རེན་ཀམ་ཨ་རེ་པློང་། ལང་ཀུ་ཡུ་བོམ་ཏ་ཐེང་ལུང་ནོང་བོམ་ཐེང་ལུང་ནོང་ཨ་ལང་ཀ་དོ་ཀ་དོ་ཟམ་མེང་གོ་རེ་ཐེང་ཏ་ཐེང་ཤོ་མ་ར་ན་མ་ར་ན་ཐེང་ཐོ་བུ་བོམ་ཀ་ཡུ་ལྷབ་ཇོང་མད་ན་ཐེང་ཤན་ལ་ལང་ཀ་དོ་ས་ལ་ཨ་ཡང་ཏོ་ཀ་ཏ་ངུན་ག་ཆོ་མ་རམ་ཀ་བི་ཐོམ་ངུན་ག་ཆོ་ཨ་ཡང་ཨ་ལང་ཀ་དོ་ས་སམ་ལོམ་ཤུ་ཇེག་ཐོ་ནི་ཨོ་རེ་པོང་ལ་མ་ར་ཨ་ལ་ཀ་དོ་མི་མོང་བེ་ཀ་ཀུ་ཡུ་ན་ཀམ་ཐོ་ཡན་ཐོ་བིན་ག་ཆོ། ཅིང་ན་རེ་ཨ་ཆུམ་ནམ་དོ་ཨ་ལ་ཨ་ཆུམ་ནམ་ལིའུ་ཀུ་ཡུ་ཆོ་ཏོལ་ཀ་ཏི་ཨོ་ལོམ་ཁྱེ་བམ་བ་རེ། Kuku kukyot ulom khyo bam bara lang kuyi na go na re kam kam pi lung, chukdong zong kam pi, lep lep ka chukdong ore pong lom do, vom sa liu ka vom jo pong, vom jo pong thap lung nong ulom mat. An alang sethom sa aring mat myang go na sethom pong alang kayu na vom katap theng shong sa alang nyung ru mat grung la mungun mu mala. Mang sa re, sethom pong la thop do gat ching na la tugum kuyu are 2004 ka, kuyu na kusho, album kat zuk bo. Utha an kuyu na All India Radio ka nong na are re broadcast mat bo oli bare. Kuyu na nyen ta nyen bare. Vom re kam liang kon do. Muduk lang. Lai lung non tho, lai liang kon do lung non tho li na re. Ore re kuyu abilom broadcast mat makhet ne. Ala jung vom tado mungru vom pong. Ayang to nimbu vom pong. Rong salang jung vom mungru vom pong ni go re. Ore re kuyu mat khet male. Alang kuyu tha lap thong manyin. Lap thong manyin chan. Gone are re kuyu shibinong lap khet che go le no vet bare. Anyu hil la sa briang ksem dun bo. Kuyu bulo mat na dong kor la mat la ksa sponsor ren Max Maliger, Switzerland ram. Hu re ksem ne la do sak top are aring ka. Vom dum li sa re hu kse tugum do. Ren re are sponsor dip re sluman ala, chum golom ren. Kuyu, utha alang tachat ka, kusho, kuyu DPC school li na pepa peling ka ni Captain Yongra Thiungsa school lam ubi ko utha bi dok bam ba. Dok bam bare Thiung chong lat lom chum kuyum alang notice mat thom bo ma. Olo mat sa de tugum Thiung na do sponsor mat na kuyu. Ren ne ala utha tachat na vom pong thengam bo. Ola si na lok. Kam kam utha lok sara lok bam bo. Alang lok re, alang lok re magan mazu ti ala kam shoot shoot ngun sara asok ho na lok makhet pa. Olo mat na la anyu hil da chum na kuyu na lang. Are sethom pong la sulom thop shet go sulom go ni na lap leng nong. Anda puntong pelit sa ring mat ba, gudu ajong tung bu na yakat puntong thop am thiu na re. Go puntong ni ma ka i rong sa puntong sethom puntong ni. Linda ye ba re kuyu thop re ma yun, go thop re ma yun. An kam kam re patong sa pelit pong la kam kam ta thil a lem. Mat leng tolom, thop leng tolom am. Ba shen la la puntong sa re jo sulom che go sulom thop che go re jong ma yun. An ajong no lom thop am shin re sem ka re an, anyor ka, sut thiu thom ba re sem nong ka ngan yit bu ma la. Olom man sa re tugum ure ka do lap jong mat na re. Alang indirect le lin ma, lin gat me ala ajong sa kam style de go na kam lie thom. Sese la thop khadu len long go. Along are puntong pelit ta kai na lin do gat gong tendrong ro rum fat sa chum chet ka. Kat nyit, na ketap thop yo go. Ruduk liang jung ro tho sa thupe pong ka la ngok gong, kai sa rong kup song kat nyit na sese la thop khat go. Ala are jong puntong pelit la thop khat bu ren sitit ala kumor chen ma nyung ru chen are lom la kai na yum khat chu go. Ala ren na tachia, kayu ren nyu Padma Shri Heldamit Rongmit sa, thamdun la mat nong go. Ala ren sa re vom an sujo sa akong ka re ren nan tudu sa lepun sa liu ka re tum liu, liu shu la. Alang kayu sa alang inspiration sa ring mat myang go ta. Ije ya chim nam kata alang kayu radio lin bu tamlong are alang kayu dop nyen. Utha la TV manyin, mobile phone song shula manyin. Shen la radio ka kayu vom song yak set, yak set alang shulin che ko well known artist song sa vom song kayu na thiu thom bu. Thiu leng nong. Lo mang sa, specially kayu are, peyu sa koto, Thiung tung bu Narayan Gopal. Lei, lei, lum aring sa. Lei, lei, lei. Lum ring sa, briang tar thu bu. Lei, lei, lei. Diggaj, diggaj lei ko la. Thiung udo sa vom pong thiu thom, Kishore Kumar, Thiung sa vom pong, Lata Mangeshkar song song, vom thiu. Evergreen ka la chu ba la. Lei. An tugum kaido alang ST Thiukung tung bu sa vom song nyen la nong, ala pi thom bu do sa, pin let pong, vom chom let, vom sa angat, song o chak pot sa zur thap pong salom ma toi. Ore pong ngok na la gyak chat tuk sem ka le, sem ka. Sakchum. Le, sakchum blen shalom bure na, le. Mucho ka la Lindu Gatgong ren sa source of inspiration agyap ni an ba gwa rungser migit sa vom theng bu songlom la ren na sakzik thup thup bu ma gwa an kaido sa ren songlom la ren na sakzik thup thup bu. Alom go no myung kot ren gwa athang du lyok ri go no myung thup nang chin. An ren na da la nyet la thong sa vom theng shu, althuk vom la theng shu, mana an mongru vom la theng shu. Gwa uliot na rungser ala jo agyap sa vom bong theng khachi bu hut ren liang ni gwa. An alom vom pong theng bu nu nong ba, ren rem sri zong vom plong re ren sa gilet ni min, sri vom theng shong re sem ka sakchum agyap ni ren an shimat na ka? Ksum ra lang theng shita kuyu gan la agyap mu tong bu ta theng lang ta nong bam shen la sem thik anyung ra ksum ra kedo jung vom plong do ni rong vom alang jung mungru vom pong vom ozang bu vom ala ksum gan len kesa alang sem ka chal tho bu vom ra ala kuyu thiung tong bu ST thiung sa vom sho, rayon ung biop. Saknon ado sa vom are pong. Namet do sem go sho kaido Dorji Lopen sa, Dorji Lopen thebu de, Dorji Lopen thiung. Nula akong ari kun agyap yuk suk tho. Lai, namet do ajak vom thiung tong bu nula chom tho, chom na kuyum theng la kon sa tet vom. Ore pong namet do go sak go sho re, kesa sem thik re sugong ko do ni la. Isha kuyu alang akam modern type sa vom pong la kuyu theng ta theng bam bare shen la lang sem thik re ore ko do ni la. Ara gu kesa sa miksim ka re gu re ren rem shu shi shu li gong ren ne re mongru vom an alo thuk sa vom sa be ka sompu kat zong shi shong, alo ba sa adior song no ya sa vom plong utet sem thik mo mat ni, sen la ren no re alo ba sa adior song kala ure sakchum pong zik pi thu bu ni, wa nyet la tong sa vom pong theng na ka, wa nyum zo pong arium thap na ka, ulo mat ba sakchum sakpar agyap i thu bu ni gwa. Ala kai sa ren Sonam Chring Tamsang mu Lopen song sa vom pong thu agyap mu chukpot, adik adik chukpot pong thap thu bu la kai na shim khat sho gwa. Uri chukpot sa sitet angat la muko ni, sen la ren song no uri vom rem do lo bel na theng ba re gwa. Ong song abeka sakchum la agyap la thu bu ni, sakzik agyap la thu bu ni, rong vom pong tar bu na nong thom bu kai na shim khat sho gwa. Ala ren sa murum ka ala ari sijo an vom kon ren agyap yuk pong zuk thu bu ni gwa. Uri akong kon ren na chilo la agyap du dup thu bu ni gwa. Uri plong ren thup thu bu chilo plong la katnit yamtong nong gong re nyen zu bu song ka gwa, lat bu ikzu sa sohor pong ka la agyap mu tiap nyen akong are kon zik bu yong gwa don thu sho. Gona 2011 ka, 10-11 sa ten ka North East Zone Cultural Center lin, NEZCC, Nagaland Dimapur sa center lom, ksem Young Talented Artist of North East India in the field of Lepcha music lin la ksem award kat chilo kat huyuna nong thu bani. And esa tukum nam ure ka do ligrung la 2011 ka shu kala. Thare ksem Sangeet Natak Akademi na Ustad Bismillah Khan Yuva Puraskar lena chila ore la kat gonu thop to ni gala. Lang kingchum chen ta dong ching sho ore thop. Phokdu kingchum chen gwa akong ari kon atet adior nam kaduren atet timu chilo pong dup thu bu ni. Sen la miliu tor sitet chadeng patong kamla munyin bu gwa. Ala sujyo unvum ka nyung thom bu muro song re ari zong lu unchu gwa. Huyu sa sem phokdu saknang unchu, saklila unchu gwa. Unu do matba vum no muduk bu muro sa sem ka gyap mu yuk pong zuk khat chu gwa. Ala ren ka isa rong sukdum ka ngok gat gong ka isa briang tar thu bu band no ala rong sukdum ka katap mugone rungser no la Sophium Band lin lung munin re yunon sho are kari ren sa kusu sa miksim kata ren sa mikmer lat non sho gwa. Ala ren sa briang han ka do lat sho gwa. Ari band zukshi bu tugum sa tendok, nam sa tha zing hanggo ari plong la ren chikam thamden mat nong bu gong? Alang guyu band are dip ka chonu alang yuk kaido tiol zong zong dip ka chonu yuk zuk song nahan re kaido guyu re individual artist sang li kale la. Go alang kado sa thong ka, ongel ing kado sa thong ka, mrokat kado sa thong ka, ta yem she de ye bam ba lang achok kare munin le, le. Sa tom thop shum re ye bam bu yu re lang rong vom sa zang ni sulom theng at ko re ye bam ma la. Ngun sa re kuyu 2011 ka dogum shela. Kuyu first, olen han do kuyu All India Radio ka dop Zoom na re alang mro, masar masar artist song sa kuyu vom pong recording mat dip ka thop ulum da mat bam. Rin sa chum thori lin du gat gong, numong sut gong tuk du. Uri de platform kat saliu ka kai nang khuchit ma. Alang ulum mat na chum lung nong kuyu alang 2011 ka kuyu Shillong ka World Music Day li na kuyu program kat lik. Uthare kuyu folk music bnon gat bu saring ngun. Ngun bare kuyu alang folk music katap mo kane kuyu fusion type kat mat na kuyu nong kaya rong sa lang phil sat la sun re. Kuyu kat nong mat ka thop bula di ka lin re. Tujum ure mat, ure, tujum ure kara alang agek re Sufium sa utha. 2011 ko utha ngun thola. An, ulo mat na re kuyu re Sufium achok re ulo mat na gek alang. Ubina ari band Rungsur Liang kola guchop agyap mathu buni le kola. Ubina tugum alang kuyu Mumbai, Arunachal Ziro Festival, uzang Delhi ka state mat, ulo mat na alang Nagaland, Assam chong kuyu dop do mat lel. Sufium band li sa gun sa sum ka, sakchum sakpar num len shu gwa, Rungsur Migit sa song nula gyap do are band rem, kho shu gat shu gwa, are la ren song sa thandat atim kat gam gwa, ren sa la gulon ka duli ka, are band sa la tharjing un thu bu ma gwa, muduk muduk tu do akong ka yuk zuk kam bu rem re ka thiu nu, achok ka slom yuk zuk gat bu, are lom la kai na yem khat gwa. Ren na ta la lin do gat gong suk dum ka do abriang tar thu bu gwa, Gyakar Liang sa la abriang chi thu bu, Padma Bhushan gwa, A.R. Rahman zong bu gwa, atho ro tho bu, su jopun dip la yuk zuk set bu ala, jer chi athiun li ka le gwa, uri zong athiun thup thu bu ni gwa. Ren dip yuk zuk thu bu amyung pong shu sri zong ni bu ren. Le. Go alang aring are lep lep ka, aring kat la dun kat pa ching na, go na ching tho ni. Ore re shum kuyu social media platform li sho la alang YouTube ni, Facebook ni, Instagram ni. Ore mudo, uzang sa muduk muduk alang different social platform song nyam la. Ala are zirthap re soloma na ngun gat li kong re. Alom do kuyu alang, kuyu na vom kat theng na social media ka kuyu sa menyin bu myang na kuyu ka shim lam shi shim bu. Alang A.R. Rahman song sa team hui sa alang, hui sa ta alang agyap ngun cho, kusho organizer mat bu, hui sa riki mat bu, hui sa research mat bu song agyap ning ma la. And social media re atet helpful re nyam la. Ulom mang sa re kasa alang vom sa te tap to bo dip tom thut shung thun le, le. Ala discover ngun mo ma la kai do alang ligong raw talent song alang morana machine bu talent song ulom ma na discover mat bu ma. Huyum ore shi sa la ta nyung re la ka jek na la. Ren na re social media ka ren sa vom shi na re, piba, ren. Udo sa alang research team na re dong no lom thop ba re. Some approach mat through kai do minister ka thak chung song lom na. Ulo mat na connection ngun na phone number song bu nong re, some call mat na re, thiung de palang, thiung sa project ka lung thap. Pre project re shu gum pula. Kusho Harmony with A.R. Rahman li na, Kavitalaya li na kusho Chennai sa do, Tamil Nadu sa production house. Inshada sponsor re Amazon Prime Videos na mat thong ma la. Ure karan gola akali thop. Timu are ta la jer chi athin do ngun la, are jong sujo akong ka yuk zuk bu song satun ka la, ure jong atho ro tho bu, komor pon dip chum shong re gwa, ren ja phok do chudi chen. Kado na la alang kuyu ling kat mya ing bong, ing ai, ing bong song alang kuyu mi mong ka setet, vom dum se thom thop lang, thop shet, thop yem bu ing song nyam. An huyum ka gwa shulin shet ni myang ka chana. Tadum kala self promotion la kam mat ka cho are aring ka. Ma kai do alang thop, kai do abi, Ulom do ngan ni meng mara na machine. Din du gat gong ren sa lin kore kai na music channels pong, YouTube blogs. Are sala hlen top liu gat bo wa, an ren sala guna music channels pong ka shi Spotify go, siten mo YouTube blogs kala ren sa vom pong ubila kai na sim khacho, an ren na ikzel sa song kala, ure kon la, ure akong kala yuk zuk gat bo, ren sala sutlen kat guna dium khat go. An ren rem re Mikma the Rainmaker lina. Title la thup thup ma ren na gola. Ure atiun chikam dun bo nong gore. Phok do tiak yen chi mala ni pare aring re. Nahan re kayuna Tansen gola, Tansen li sare Tansen na vom theng bare, so yuam ba aring thu bo, sen la ren na la o zong do tiak to ka thup thup aring gona yum thup, ren chikam ure plong la. Inshita la re, reman thiung sa kam leon leon chen la zang nyong ksum. Alang ka aring re shungun thobu myang re. Kuyu go Chennai grand finale satan ka shoot satan ka nong tua choba nyim bo Chennai ka do. Ni uzang la sering pra char char. Agyap do asum. An gono uchong tulo re me shumang go pentong sup na re. Nyang la do kap thop thom bo. Sini phet ka re so atim luk ye na. Hang to ka do. Le hang to ka. Ore shi ne re. Chung no. Mikma the Rainmaker. Le reman chung no re sung to. Mugun ren leng ure hut ni, ren ne re ala, sujorem re sum nyung lom do ren ne gat shu, go shu, mu shu. Usa shu to la un khut shu wala. Pentong ka lang kuyu aring mat lang no kuyu pentong thop ba bliot na, me ka bliot na da no lom kuyu na thing thop shum bula mugon bo. Chalo gam. An pentong re kayu tulnok mu hingbu mariang nahan. Abung ali mazu gen la achong mat na, sem nung yong gen la achong mat na, rum nom dar nom, lu rum, lungji lung nong pong ching na, kuyu thop khat meng re, kado chum rum ka lat zok ani bo, setet ajen atok, aguk atok pong la, ure rut khat ma ya, rum nom song sa re, ure ka riak nim beseng mala. Tamjip bin khat kat bo. Ure gom shele olo mat na re alang uta ngun bu leo kore aring pong la, alang rum nom dar nom sata aku kani. Ala ren sa ala marum ka gwa, are sujo an vom liot na ka, rungsar tiap nyen pong shu ni an latbu si nim pong ka ren sa, mong mer, sak mer pong shu sare zong ni uplong kala, chikam kaisa nyen zu bu song ka yem tong nong bu gong. Kasem re, are alang, misha ta related re alang music dip do ni. Go sutom pong la, sulom zuk shu, sulom an zuk yem bu, ngono lap jong pong, lia tho ni, setsang, tengbek, pentong peli. Zuk shi bu. Lei, zuk shi bu, alang. Ren du zukam. Lei. Ure pong la gona alang kuyu Kalimpong kusa lapen dik sering thium liang na gona nong lap na alang gona lap tho bu inga pong bek ka kongri lom journey le ni ing kep kat ni kadum. Isha gudo nam kep do gam. Lutuk zong. Lei lutuk re hudum ka zuk nyen hu na alang nyingre tiap nyen arium bi na hu alang setom pong A1 hudo lam na lei zuk bam. Are aring do to so yuk ksa department, culture department lam, through culture department mat na ijat sa se na ksam 20 days ksho instrument making, folk instrument making workshop ni na kat lung mat. Gono re tas ding do ka nong na, la nong mat na, ubi kyung sa ing kat, jonggu sa la ing kat, bena kongri sa, kado lutuk re lik na re, yim kha kat zang na gui training mat. Workshop zong. Workshop ma lung mat. Are aring do gore kam ala igze kala dop tep nyen do bi na re, are aring machi sa sa sem ni. Shama ka chana, kayu na kaido mi mong bek ka, are aring alang sorong go tengbek ka thop gat pa tengbek shibi le non chet. Ni do min go shibi le non chet. Shen la zuk tho bu nyam, stock ka nyam yang no ta, go par na thop ka de la. Olo mat na la kayu sa sa vem dem pharlung non chem la. Are aring song la gona. Ren sa chin thore fok tu arium ni am pa got, ren na katap alhap na mugon ne, theng na katap mugon. Sen da ikzu sa song na la akong are kon agyap yuk zuk bu na nong kon, uri zong atim bu atho chin tho ni am pa gwa. An ren sa murum are ka la sri du la tedi muro sa tugum re tu yu muro sa, thanlet sa tugum tu yu muro sa ko un shu li shu gwa. Ren sa la uri zong ni pu la, yang ne ren sa limu sa, sitit sa kagen ni ren sa lomu ka. Lei, alang kuyu, Alang ta kuyu bri mat na inga bu inga mu ngun lel i akep nyek ni. Kuyu Chemgang ala Tendok la are vem dum na mat ba do chem tho bu. Ala libung nong gong huk sesa fan kat dogam, ati achum nam no dak sem vem theng ngam si kese vem pong nyen bare namet do goam bu usang kesem tugum den. Ala are kuyu bri mat na ala tiu are ka chem rum are ka bam ni te kuyu alang saktop nela ni hudosa. Shu go shu mat sho, slow mat sho, ala go ba vem pin gat gong. Chukpot song pin gat gong, ya are zang sa, are zang sa, la thak pe kare ho alom kat pi bo, ele bo, hu pi shi bo. Hudosa chuk dong pin tong la dop, arium le. Mang sa re. Le, support ligong re alang kesa seli am mulam re, namet do. An lomung are ka aguk atuk ta, ni liok gua sri zong tong sa kam atan mat na karen. Aguk atuk state sa chem sulu mat na. Sri zong tong sa aguk atuk re akong are kon chem shi bu ma? General perspective kalang kat. Aguk atuk ligong alang kuyu hanjeng alang kuyu jeng ba re namet do aguk atuk ni. Ala are sugong ka kuyu zuk leng nong ba, tado abriang phar leng nong shu, maro thiak leng nong shu, utha re alang dop layong budi sila. Ren nun surong kayu bek ka gua, tudu sa chemu rum sa te tenchen bu, gong chim bu, afur pong shol bu nong gua, an ren sa chemu rum lom ka ina gyap mu, sakchum sakpar pong thup thup bu ni gua, ren sa zong sakchin la fok do, atho ro tho sa niam pa gua, gun sa ten ka sakching bu, gun sem bun bu ren niam pa gua, an kai sa nyen zu bu song nun la surong, agyap mu arip long ka yem tong thup di nu ka go adon thu shu gua, an ren sa chemu rum ka icha du la atho ro tho bu yuk pong alum bu nu do blend bu nu nong tu ka icha ali len la atho ro tho ren nu dup tu ka gua, an ren sa bek lom rong suk dum icha du la thal tar far rang nong tu ka gua, an lin ko du ni de sri muro nu re sujo ka nyung shu gua, sem nong nam sujo rem amo ma chu uri zong muro ka re rum sala tenchen chin lo pun shu lin ka gua, ren dum agyap agyap tok chi surong sa thupi are ka cho nong bu ten ka gua. Nyen zu bu song surong kayu nun sujo sa word recited hun shu gua, sujo sa bek lom re sulumat na ka al miksim gom pong thup khut shu, tudu sa thak to la thup khut si bu, an al rotho ka chut si bu thonggom pong are sujo sa bek lom thup khut bu aring pong kayu sa nung sa bek lom yem khut. Theng yang du sujo sa bek lom du kayu nun gun aduk akuk aduk pong shet khut shu, an sukdum ka katlut sa sutlun la phu khut shu. Suklun are dip ka go surong sa thupi lom mu o si shu. Tok chi.